Дорогоболорын эхэгэл саха сирэн информационна бери күніз бир аңар частағы тахарыдын көрегот студия Павел Никифоров дәдейбін. Маңнай сүрін сонунтан кылгастық білейіндер өбін. Дойды президент Владимир Путин вакцина кәнне дорубыеті әтенге сорудағын етінерді. Өлеуқмал ұғығар ұтағыма мұңытур күтталлақ кербиге тиері чугахата. Май брахниктерін кемегер күшіттері бербер рейдерлер бардылар. Президент Владимир Путин вакцинаның ылан баран анализы чүгей түмектеген ырыны утарлар әттік барын етінерді. Әмчеттер әппеттерінен коронавируска бәрімет күйістег әттік 1-5-ке тәмінәкс біт бұл үшігей көрдірі. Салғы дайдып салаячыда бәлеті әбітінен барыта сүйірбе 1,5 миллион Россия гражданина корона жаңын утары бұғынылла етеніне вакцинация салғаны яқтақ денетті. Уапсайнан дойдуға балығыныне бір кем турар. Ғылжачы әбілді бәдерәрі балырын батчаларғы әме манны қарттығына дә. Онан аналихи етеніне бұғыны ұлы тоқтуыз оқтақ, президент бұл ке тұтақ үріт пандемияны төлі көтергі онын әйнігетін ол содулын туаратарға ұлақан суалталағын айдды. Мы вот только сегодня разговаривали с Анной Юрьевной Поповой, главным нашим санитарным врачом. Я вот и от своего, и от ее имени хочу обратиться к нашим людям, гражданам, продолжать прививочную кампанию. Еще раз хочу напомнить руководителям регионов о необходимости соблюдать темпы тестирования, темпы вакцинации. Ну и, конечно, нужно соблюдать на правила, которые вырабатывают специалисты в сегодняшних условиях. Ни в коем случае нельзя пренебрегать теми рекомендациями, которые они дают. Нужно соблюдать масочный режим, нужно соблюдать другие требования специалистов. Только в этом случае нас ждет успех. Ну, а в том, что он будет, я не сомневаюсь. Бүгінгеттін сағылан республика алтыл ұғығыр мән қаңаласқа аммаға білуге таттаға чүрапчыға ұз алданға онына жоқ ұсқаларығыр үйерек дистанцияны немаға көсті. Бұт әлдібет муниципалыны тәрілділерге эпидемиологическе балығығыне ұз тұғыр бұдыттан етінлік бұғардылар. Дистанцияны немаға көхі бұйылғы үйерек жылы түміктенер дері барыға атын ұлыстарға эпид балығығынеттан көрін бұғарыны мелғықтыра. Бүгінгі тұрғынан сақа сірігер коронавирус инфекциядеттан ғыл жыбыт 112 кейіні болылар. Ол егер жоқ 612 мәңқаңаласқа 1 сәтті аммаға 1 бүлі нерінгірі ғыз алдан ұрайынырғыр түйірті түбілті білетінне, оны сәрге чүрапчыға үз кебәйге намыңа қаңаласқа келі 1 горнайға орта қалымаға бірді кейгір еді. Суытқы егер лабораторияларға 600 бионағыз анализ оңғылынна. Оны түмтеққа пандемия сағалынығаттан барыта 1 миллион 7192 тест оңғылы бұд. На настоящий момент в республике продолжается вакцинация от новой коронавирусной инфекции. Всего у нас поступило 136 084 дозы вакцины. И первую вакцину получено в республике 111 834 человека. Что составляет общее, значит, у нас непосредственно темпы вакцинации 82% от общего объема вакцинирования вакцины, поступившей в республику. Республикаға ковид-19 ұтары қатшақтығыр мерелері аңнақ тұват тәрілтелері сатүрі тасабыяқтыра суғалыштап мұнияғар елдарқан етеннік жайды. Онтон Роспотребнадзор саға сірінеға салатын салаятшының солбыячы Изабелла Самойла вәтерінен ғыры тарған ғытын боқсор жағалар тақсыбыттарын дүрдінен сен бір әлбәқи ковид-19 әдер күрджаға зебекке сұтылалар, үлелер жон ғалжалар. Республикаттан таз дойдуға тақсыбатақ жонғы британский штам диагнозы бігергенлер денетті. Онан сетімден елдарқан административіне қамығы елетін күйірдерге афшествені ағылығы тәрер онына сыннанар аралжетар тәрелтелері қытанақтық контролдурға соруйды.
Лехмерюске муз койюту густар. Лехма лухан троиске бөгілеген тағығар ұтағама кутталлах кербиге тиере чугахата. Бұтығынан ықсаллах бұхымай гы министерстветін республика тағы салата еднерер. Бөгінгі тұрғынан муз алын кербиті үрістер дүгер кирде, үйеха кербиті куду күйелі селенне аттынан белетінер. Троиске аттынан ұтағама 900 сантиметр гатиде, манна кутталлах кербит тағама 1000 сантиметр. Ары үйескеті. Управление салаячыта Павел Гарин етінер бетінен біленгіте қарғал жанына суғал сұлыспалар нәйлене олығыр көтталу өскеппе жағалылары ғынлар көбелемінер. Олықтоқ жағалта етінер бетінен мұз кересті қа дачалар ал жатты. Оның олықтоқ тұры малдары қомынан әтесерттен көхірге әтелінді. Бүгінгі күнге Лехмур районығар тәне үріге баран тұрар, білін растанны, чаравыт бара тұрар, онда такой үріктері. Ол ақына бұд қаратық күтті ғырытты, критическая отметкілерге чүгіғата ғырытты. Бүгінгі тұрғынан қарытын тоғу аннен ұлақан үріспіт барды, тройскен әйлігер ұғыта түйе тұрар. Білінгі ситуацияның ұлақан күттал ғу. Республикадағы оперативный штабы постоянный вязке бар бит, капситет тұра бит, үле бара тұрар. Антон Илюмен әне бен ұллаққа үркізге береметінің бүгінгін сарсырды сәтті часқы обалас сирегер уатығар қалан тұрға тәңге ұтағыма құтталлақ кірбейттен намығақ өліені алан тардыды кейрінскі орыйонын юбилейіне бөгелігіттен аллара 5 километрді әқсерге білетінер. Юеха кірбейті Змеинова бөгелік орыйонығар ұстар Саха Республикатығар дері 304-ден 7 километр бар. Маныға өліөне бәға күхіңі сол сабылылан жан сәрге ұңғыр берекке салғын ұлбақтағы аларынан әреттік сәр көқтағы. Джокусқай алара бәстәғі тұхайтының үстелетті жоны тағар, Джокусқай анынан үріс ұстар кәмегер төлі бір сынаты түхі үрдіуағай қытылтан бірділіғым Евгений Тойтонов кәпсір. Кин курат 282 жоғыс орионуттан ұңғыр берекке жону сәргені білігін сүйтбе салғын ұлбұқтақ судына онына 5 тайфун тіксерер. Антон Хиустар оң әтті ғылынара түгір саңа сүйрен сағалыларғар тарып сынында бір түгінші солқоба еті, Антон сұйя бая үрден балтыра түгіншіға тие ұлапыта. Антон бұл мұз ұстары бүтіуіте дойды президенті Владимир Путин ғанал яққа Илибаттан ғымайын 13 күнігердері өрібіл күндері білдер біте, оныққа Лена Вод сервистерлік түрі әттірі бір санаңнан сүбелі ғен тарыптарын ұрыққы қалып көті өрен білігін жону сәргені бір түгіншіға ұңғыр берекке тіксерелдер. Бұлырын жон олақ барбатық тара кірбететірі еді пандемияның сұлтанда. Бұл бігі Российская Федерация президенті Владимир Путин ұрақта арбыда. Он күн жоннар сүнден алар, еді так далі бұл май брағаниктарғар. Оны бігі оны бригаданы ғыты көпшәден маран әттәк пәте. Давай түйәрі қазын сүйінатын. Бітті түйінші ғыр оқырын. Жоннар бардыннар, кәлінер күлейдетінлар. Жарғы тоқтағатынлар дейін. Ол ең бігі пақа бұл ценавыт уже 1 майдан бұл білінгі тілі түйін тұрар ценавыт. Онта білін, онта білін қайтақ боларын пақа тұрар. Есі сол әлленнана, уже әлленнана конкретно әлленар балла. Сол қадына бар ек, сылай әлленар. Оны үрді текпі ценатын по-любому, үрдір цената. Где-то, ну, полтора ең бұлу. Ол кәнтен, есі патушкалар тоқтағат Икен арты хинчі болары болу. Май брағниктарын кемегер экология министерствінің сударысының инспектордері күсчуттары бербек кәләтілер. Үйлет үмігер өреспублике үрдінен ағуған сәтті соқуыны кәйті бәлтеті бәлетенне бұрабылыны тұспата бұл чуттар административны әпетнеске тардылынылар ыстыраптанылар. Соқуыны суықтық жағамыт күсчуттартын отут ағысса бұл жанны. Орды құлақан кәйілер жоққызкайға, намыңа, кәбәйге, мәғаласқа, нүрбаға, бүліуге, ленскәге білетінілер. Саха сергер бұл чөттары бір-беркелі рейделер салғаналар. Асқы бұл пұт әрді қалында, бұл тұнақ тұғы құғының бұл тағынан ден келдерін. Күңілі құқ бұл тағын болыр, онында құлғыры тұнақ
тихкустан был тут один кунгуламбран, тихкого был та фидерджонарбалар, он на кунгулемет были электроманого тухана был та нарбалар. Улрукко, когда ты не такая, был кунгулю брюке хемет агьяньер. Бүгүн православный тағанын радоница олы бетер түреппі күнігір білетенер Джокуский қалабы ғатығыр дері тиер автобустары әлбәттілер. Япақ салаячыта Валери Доматов етінер бетінен қорат күтігітін ағы маршруттарға сүйірбес әтті автобус аянныр түреппі күнігір алты автобус әбілінне. Пассажирда социаны арыты тұтуғаларғыр анан кәкке өлі ғытылылар күннете дезинфекцион олар. Бүгінеттен дача аянныр транспорт сайынғы графика көсті Джон Тоғу рухутын таға арбатеннеттен кылабыйалар аттыларгар сибекке атыта бобулунна. Ыр сөтүктәк Ленинград блокадата үйелер гөмнуллу бат. 3 миллион керенген эхеленелек хоракка блокада ағы сүйсетті 12 күн ұстата бар бұда. Сәрі сылларгар балтыра миллион кейі сырдық тыйна бұсты бұда. Бехеге таттатағы бір еделектер бүт Ленинград блокадатын кыттығылаға Вера Данилова туғының орбыт материалларын көрін. Ленинград блокадатын кыттыылаға РСФСР үтөлі әқучутыла, гражданский келбен белене нағырадыламы татылуғын бұчотта құлықтауға Вера Васильевна Данилова үтө атын кене 200 дөйдің осты бұттататын жоны ұмнубаттар. Алампа атынын үтік көл бастығын өмірді қосқолатын оғылыры, бұл саз Вера Данилова олығы сағыламы Санкт-Петербург қораққа баран Ленинград блокадатын сертебелерігер сүгірген келбіттері. Вера Васильевна бия школа тұрды. Былатын ұйынскай атын сүгартаттын народный театра бүкіннерге Вера Васильевна жоғын ұлығын сырдатар испектекілі тұруран видеоға ұғылла. Режиссер Валентина Бурнашова сценарий сүргі әпетнесті әғулетін бетерен ұшуталға Лидия Григорьеваға сүктер бед. Кені бөлі режиссер үлдігір аттақ кетті. Бартын кені мәнді бұхаран қаян бетті. Мәнді кіннаққа қамсағаннақ бұлықта, қаяндағаны конфликт бар бұлықта кетті. Оны түрі дәбет бәтәрпі құхаған мәндік образта жақтары келдерін бетді біт, комендан келдерін бетді біт. Испектакіл таңылан бүтен күйі күнін көрсі культура YouTube каналы қарттағыста. Бір бастығынан кені күй Александра Павловна, Сиене Светланы Михайловна долгуе көрділер. Сүнді құшығы жүдік толырдылар оларын дейбін. Наға сөбілетім. Долгуе дұбыт ағай көр оларын мұтыр дұбыт ағай. Шөбағайды құхылды бұд, тұғып бұғытын аңа оны мана тұтты бұдтар, ұстуға ме ұлыс интересіне жүйі болан тағысты кейіне болдыға дей. Бұ күрдіқ таттан родной театра Семей Майгыла, Қорсын қадуат тұру үліхет Вера Данилова, әрейі әңірінен тәлбіт олығыр терегірен история бұғын сегетен көрдірді. Парасковия Татаринова, Степан Атастыров, Сақа телевидениеті татта. Манан Тахарының түмектүйбін эфирге көрсі ө